Hi guys, igama upheni wakantolo undlela sompisi umphembo. Bebencoma bathi godide man. Bathi eduze man, this coming Saturday mhla ka-1 November at Sofeng, Maskandi Communications will be bringing you Maskandi Vibes, one of the biggest Maskandi events to happen in Johannesburg. And you are invited to come. Tickets are still available at Computickets ngo 250 rands. Kanti-ke uma ubona ngathi Computickets kukude, usengaya-ke egeyithini ngalo usuku olukhulu mhla ka-1 November, uyoyithengela ithikithi lakho nje ngo-250 rands. Ngizobe ngikhona ngupheni Ntuli, nguphethe umcimbi kanye noSlo Mtshali. Khona-ke ama-artist amakhulu amaskandi azobe khona joining us. Sikhuluma laphana-ke ngomthandeni SK, sikhuluma ngo-Quality BL, awumenzi omfoka Msezane bakhona, omjolisi bakhona, othandazani-ke bakhona, noza kwethu sebenza nabo kwiJozi FM, Quinty, oV Mthembu naye umasikana uzobe khona. Can't wait to see you there, 1st of November at Dsofeng.